Bugün toplanan sebebimiz, inşallah, dua etmeye toplaştıq. Belogorskideki bizim din qardaşlarımızı balaban sroklara prokuror zaprosit yaptı 50 yıl. Olar içün ve bütün musulman ümmeti içün isteyik dua etip Allah Taalâdan soramaya yardım. Yasin, vel Quranil Hakim, inneke leminel murselin. Deyip, alıp kitip, alıp kitip qapaylar. Balaları öksüz qalıy, beş tane, altı taneden balaları öksüz qalıy. Soñu hayır olsun, ya Rabbim. Bizim balalarımız terrorizm degil. Bu Qırımğa keldigimiz endi azından 30 yıl olıp yatıy. Bir türlü terrorizm, merorizm bir şey yoqtı. Ukraina vaqtında o qadar yıl yaşadıq. Bu Rusiye gelen soñ er bir terrorist, terrorist bizim bütün milletimizni terrorizmde qabaatlaylar. Ne vaqıttan berli musulmanlar, qırımtatarlar qayttılar yurtuna, ondan berli bir kimse bir kimseye can ağırtısı, parmaq tiymediler. Şimdi deyler, aytalar, terrorist, ekstremist deyler qırımtatar musulmanlarğa. Amma biz bir kimse hıyanetlik, yaramay şeyler yapmadıq. Bizim ümmetimiz, bizim halqımız bugün bu alda. Halqımızın çoq evlâtlarını türmelere qapadılar. Bugünki künde bezosnovatelno, bezdokazatelno terrorizm, terroristi dep türmelere qapaylar. Biz oña razı degilik, dua ötkizdik, Rabbimizden isteyip, Allah Teala bu zulümliklerni toqtatsın. Endi Alladan dua ettik, Alla Teala özü o balalarnı tez künde, tez saatlarda evine qaytarmağa nasip eyle. Qalğan dünyada müsülman din qardaşlarımız qıyın ahvalda neteyler, olarnı qapaylar, qıynaylar. O din qardaşlarımızğa Alla Teala özü yardım ber, türmedegilerni bala-çağasına, ana-babasına, qartbaba-dedelerine qaytarmağa nasip eyle.